Jamaica. Ooh, ooh. Babes, yuh know seh up a yuh yard mi just did a come though. Up a who fa yard? Up a yuh yard, wah yuh mean? Wah yuh come up a mi yard fah? Yo, last night mi deh a yard and mi a consider, yuh know. Wah yuh deh consider? Seh yo, mi cyaan gi a next man my youth, yuh know. Mi want my youth, yuh know, babes. Which pickney? A fi him? Wah yuh mean if a fi mi pickney? A one time wi do it. Listen to mi. Mek mi tell yuh something. Yuh better fix up yuh statement, yuh know, bwoy. Don't play wid mi, yuh know. So wah mi a seh, yuh a go gi a next man my youth, a dat yuh a try fi tell mi? A dat mi deh try tell yuh. Well, it nah go work. Listen to mi. If yuh gwaan from down a river, mi tell yuh seh it nah go work, yuh know. Listen to mi. Yo, mi a tell yuh, it nah go work, yuh know. Yuh see if yuh gwaan provoke mi, bwoy. Yuh see wah mi do wid yuh, yuh know. Mi wi go down a di station go tell lie pon yuh seh everywhere mi turn, yuh deh bother mi, yuh know. A same so mi go down a di river and yuh come down deh deh fatigue mi, yuh know, bwoy. Mi wi tek out statement pon yuh, yuh know. Don't mek mi haffi go down deh go tell lie pon yuh, cause yuh nah go like it. Yuh hear wah mi haffi seh to yuh? Mi nuh business how yuh want fi rail up, yuh know. Mi nuh business wah yuh want fi do. Hey, if yuh notice seh mi a listen to mi. Mi wi tek time wid mi baby, yuh know. All di kill mi a kill yuh, talk bout baby. Time wid mi baby. Listen to mi. Yuh see, a di last time mi deh warn yuh, shut yuh mouth and don't talk to mi bout dat pickney. Yuh hear mi seh? A mi man weh mi live wid pickney. A my pickney. Move from yah so. Yuh nuh know seh mi live wid mi man. So a wah yuh come inna it fah? Eh? A yuh come look mi. Who look yuh? A who? Could it ugly? Yuh see yuh. Mi seh if a nen wah? Yuh see if a nen deh breed, bwoy. Yo. Move from yah so. Stop act up mi baby, no man. Stop act up which pickney? Listen to mi, yuh better fix up yuh mouth and put on, move, and put on padlock pon it, yuh know, bwoy, and stop fatigue mi, yuh know. Don't play wid mi, yuh hear wah mi seh? And mek it be di first and di last yuh reproach mi, yuh hear mi? Yeah, mi a seh, a true mi nuh want yuh act up yuhself. Act up wid yuh. Mi nuh want yuh act up di baby, yuh know. Act up which baby? A fi it? A fi it? Yuh nuh know seh mi live wid mi man. Come outta mi and mi man life and nuh come back and seh to mi nothing, nuh come seh nothing more to mi bout mi pickney. Yuh hear mi seh? Move on, and go. Cho. Listen mi, mi nuh care wah yuh want fi seh, yuh know. Mi a go tell di man, yuh know. Mi a go tell di man seh a my youth, yuh know. Tell which man? Mi hear yuh deh talk. Mi a go tell him. Shut up yuh. Why yuh nuh shut up yuh mouth? Yuh think mi nuh hear yuh down a di river deh come talk bout? Mi tell yuh seh yuh can come live wid mi and look how yuh behave. Leave di old man, den yuh see a old man dat. Mi love mi old man, mi love him. And yuh nah broke wi up, yuh hear wah mi seh? Yuh hear wah mi seh? Well, right yah now, yuh know. Come outta mi way and move from yah so. Listen mi, nah go so, yuh know, because di next man nah mind my youth, yuh know. Yuh gwaan see. Yuh just true yuh pregnant, mi nuh tek things further, yuh know. Tek things further wah? Yuh know seh yuh fraid a mi. Yuh know seh yuh fraid a mi, yuh know. Yuh think yuh nuh know. Move from yah so and nuh touch mi. Yuh know seh yuh fraid a mi, so nuh come. Hey, yuh see, yuh know seh a mi is to be blamed. Cause mi nuh know wah mi deh do wid young bwoy, yuh know. Yuh nuh see seh mi and mi man live good up a mi yard. Listen to mi, go a yuh yard and nuh come back to mi again, yuh know. Mi a one police friend and a go and mek him fix yuh business fi yuh. Yo, mi a seh, it nuh done, yuh know. Mi glad yuh know. Even if mi fi see him pon di road and tell him wah a gwaan, yuh know. Because yuh haffi live wid mi, yuh know, one way or di other, yuh know. Yuh haffi live wid mi, yuh know. And my baby, yuh know, one way or di other, yuh know. Okay, bad man. So mi nuh care how yuh rail up a true, mi nuh want yuh act up yuhself wid mi baby. A crop wah? Yuh hear mi a seh? A true yuh fraid a mi. Mek yuh deh galang so. Who yuh to? Everything alright. Yuh ugly like a wah? Mi nuh know wah mi did see pon dis a bwoy. Cho. Yuh know wah? Mi not even deh bother go weh mi deh go. Ugly bwoy, quiet. Allow mi and mi pickney. Cause yuh gwaan like a yuh nuh know seh mi live wid mi man. Jesus Christ! A wah dis pon mi man? Mi seh dis a bwoy come in like a seh him a mad somebody. Imagine! Mi live wid mi man, mi and mi man deh from school days. Di amount a sitten mi man go through fi mi. Yuh understand mi? Police lock him up and do him all kinda sitten. And now mi and mi man live. Eh? And mi gi dis a likkle bwoy one likkle piece. And yuh see like dis a bwoy waan come mash up mi and mi man life. It look like a seh him head deh spin pon him. Him better keep dat to himself, yuh know. Lord God, but Dis a look like him really deh get stiff pon mi. A wonder wah mi done do. Mi always have di answer, yuh know, but dis a one yah. Lord God, if him really tek it to a level weh him tell mi man, how mi deh go manage? Mi cyaan lef da man deh still, yuh know, cause wi go through too much, man. Jesus Christ! A wah dis pon mi man? Cause Almighty! Weh da girl yah really a deal wid? A weh Josiah really a deal wid? She think seh she a go gi a next man my youth? She mad! Mi a go see da man deh and mi a go mek him know today wah a tek place. Yuh understand? Because she and my youth haffi live wid wi. She coulda deal. A just true mi nuh even want she lose all my youth, mek mi nuh tek things differently all dis morning, yuh know. Yo, da girl yah nuh even know a weh she a deal wid, yuh know. She nuh even know a who mi, yuh know. Anyway mi see da man deh today, anytime him pass a go a work, mi a go mek him know wah a gwaan. I don't give him any name as yet, because she just did the ultrasound the other day and the doctor tell her that it's gonna be a boy baby. Yes, man, I'm very excited. Remember, it's my first child, yuh know. Yes, mommy. Well, I was planning to name him Errol, yuh know, off my father. I think that's a very good name, but I would have to discuss it with Josiah to see if she is okay with it, because I don't really like to do anything behind her back, yuh know. Yes, man. Yes, mommy, I really love her. She's a very nice girl. I put all my trust in her. I never know that I could find such a lovely wife. No, we don't marry, but we have a son coming on the way, so it's best if we get married. No, she's not here. She just gone on the road to buy some grocery. No, she never want mi to go on the road. And I tell her that I don't like her walking up and down in the sun like that with our son, yuh know, but yuh done know how woman stay already, mommy. I just give her her space to do what she want to do. Yeah. Yeah, man, we will come one day, come and look for you. No, man, we are not a stranger, mommy. It's just because we're just going through a little thing right now, but we will give you a visit soon. Well, I'm here having some tea, yuh know. Yeah. Okay, I'll talk to you later. When she come, I'll mek she give you a call, okay? Alright, have a nice day, mommy. Bwoy, mommy nuh easy, yuh know. Ah, bwoy. Josiah, yuh back? Yes. So weh di grocery deh? Mi been deh go down di road and mi turn back and di pickney deh kick mi, so mi turn back and di sun too hot. I see it more softer fi yuh, baby. Tek yuh time, tek yuh time, tek yuh time, tek yuh time. Thank you. Yuh want mi to run and go and buy di grocery dem? No, nuh go down di road. Mi nuh want yuh go down deh. Di sun too hot. So, nuh bother go down deh fi wah? Mi hand, man, and mi feel miserable. Mi feel torment. Oh, God. And that's why mi love yuh so, yuh know. Look how yuh so loving and nice to mi. Mi hot, man. But mi tell yuh seh don't go down di road because di sun hot. Mi deh here, mi coulda easy well go down deh, yuh know. Yes, but mi feel like mi waan walk out, but di pickney wouldn't allow mi one bit. Mi understand. Bwoy, mi deh tell yuh, bredda. Mi waan mi and yuh deh stand inna di house and wi lie down and sleep. Yuh understand mi? Right. Mi nuh want. Thank you. Thank you so much. Mi nuh really want yuh act up yuhself, yuh know, babes. Mi nah too act up miself, but yuh know mi cyaan deh siddung one place. Yuh understand mi? And yuh always a work and him alright, man, him alright. Him deh grow fast, eh? Bwoy, mi see it. Him cyaan wait fi come out, yuh know, a bare kick him deh kick mi. Babes, mi nuh want yuh act up yuhself, yuh know. No worry yuhself, man. Hard, man. Mi deh here, babes, and mi nah do nothing. Mi nuh go a work today. Mi coulda easy well run go buy di grocery. Den now that's why yuh shoulda deh rest yuh body. But mi can't have yuh a walk up and down inna di sun heat, babes. No worry yuhself bout mi, man. Mi know seh, gi mi money, mek mi go a shop. Mi seh mi nuh want yuh go pon di road. Mi want yuh relax yuhself. And if yuh nuh want stress mi out, yuh must listen to mi. Yuh understand mi? Alright, babes. So wah yuh deh deh do? Mi alright. Yuh know seh mi deh here a talk to mommy though. Wah fi yuh mother deh galang wid? Why she so excited? Mi tell her Mi deh tell yuh. Mi tell her seh yuh do di ultrasound and Yes, yuh tell him seh a one bwoy pickney. Yeah, man, mi tell her is a boy, but God, yuh nuh tell him how him big? Yes, but when mi a seh, babes, mi did deh here a consider seh mi did waan name di baby Errol after mi father. Errol? Yeah. No, no, mi nuh like dat name, it sound old. No, sir. So why yuh nuh gi him name Jeremiah instead a Errol? Errol sound too old. Jeremiah? Jeremiah sound like a young somebody. Yeah, but Jeremiah, mi nuh like dat name deh, babes. Wah mek yuh nuh like? One likkle thiefing bwoy down di road name Jeremiah, yuh know. Yuh cyaan deh discriminate people pickney so, yuh know. Yeah, but everybody know seh him a thief. Jesus Christ. Mi nuh waan hackle up mi, so, mi nuh waan hackle up miself, yuh know. Take yuh time, man. Well, stop talk bout di people dem pickney a thief. Yuh, him thief nothing fi yuh? No, but everybody inna di village know seh him a thief, babes. And fi go name him Jeremiah, I don't think that's a good idea, yuh know. But if yuh want to name him Jeremiah, well, go ahead. Anything yuh decide on it, I'm okay with it. Mi just want yuh happy. Right? Yuh remember school days, babes, when we usually inna di bush and we have fun and we laugh and we chat? Yuh know? Mi never know seh dat day woulda really come, yuh know. Mi all a go a prison fi yuh. Lord God, yuh remember mi tell yuh di police beat mi up? Lord God, how dem a wicked so? And den she seh we still deh. Yuh go a prison and come back and mi still deh a wait pon yuh. Yes. And yuh remember when dem chat, yuh tell mi seh yuh want how much? Four pickney. Yeah. And how much mi seh mi want? Five. Five. And dis a we first pickney. Yeah. We shoulda gone home. When mi usually a kiss yuh pon yuh jaw, yuh usually a seh yuh nuh like when mi kiss yuh. Mi nuh want yuh kiss mi, so mi want yuh kiss mi properly. Yuh remember dem time deh? Yes, babe, dem days deh did nice, yuh know. Lord God, and mi did love dem days deh. Yuh want some? No, mi nuh, mi nuh. Taste it, sweetie. No, babe, mi nuh feel fi no sweetie. Yuh nuh feel fi it? Mi seh taste it, babes, I don't feel fi no sweetie. What I'm saying, right? Mi never know seh yuh woulda really wait pon mi, yuh know. Mi never know yuh woulda wait pon mi, babe. Of course. Den mi did tell yuh. Mi tell yuh seh if yuh fi go a jail, mi wi wait pon yuh. Yeah, mi tell yuh seh mi wi tell lie fi yuh, but when mi weh deh tell di lie, never work for. Mi nuh know, di police look like seh dem weh well Dem know yuh mother, man. Oh, a dat dem tell yuh? Yeah, dem know yuh mother. Well, tell dem seh we a big old somebody now, dem fi stop we from deh. No, but, and di two a we deh have pickney now, tell dem fi tek it pickney. No, but what I'm saying now, I like how yuh mother come around now and finally get to like me. Yuh see how she deal wid mi good nowadays? She see seh yuh a good somebody. Yes, but I understand her from school days, yuh know. Mi understand her. That's how mother always behave. Yuh understand? Well, whether mommy weh come round or not, di point is I love mi weh love yuh. And mi still love yuh. Yuh see how long we love deh go? Yes. It's going strong same way. And nothing can mash we up, yuh know, babe. Nothing can mash up mi and yuh. Yuh think seh no bwoy or gyal can come between mi and yuh? No, babes, no. Yuh must a mad. But yuh whole heap. A wah whole posse a sin ting people do it. Lord, but mi not even know seh yuh woulda mek it out inna prison, cause true yuh so soft. But yuh did it. I have a hard time in there. You are the one. Yuh have a hard time. Yes, but. Bwoy, we were meant to. Mi hot, man. Whew. Lord God, how di sun so hot today? Bwoy. Whew. Babes, mi have something mi waan tell yuh, but mi nuh feel like mi fi bring it up because. And when yuh deh keep secret, dat a we nuh keep secret from one another. Tell mi wah yuh deh tell mi. Babes, mi nuh really waan hackle yuh up wid di baby. A how di hackling come in? A wah happen? Last night mi a come up, right? Mm-hmm. A di same argument. Remember Which argument? When time wi did inna a likkle fuss one night, yeah? When mi a tell yuh seh mi hear likkle rumor pon di road. Seh, Rumor? Seh, yeah, seh yuh have a next. Dat deh chuppiness deh? Yeah, but And dat yuh done come back wid now? No, but mi a seh, babes. A lie dem deh tell pon wi. A lie. Mi coulda mix miself wid da old cruff deh. Yuh nuh see seh di bwoy a old cruff and a yuh did seh di bwoy a thief. Yeah, but babe, so how mi just see yuh seh yuh a go name di baby Jeremiah and mi hear yuh name a call wid him. That's why. A just rumor still, babe. Mi glad yuh know mi could never mix miself wid dog disaster deh. Yuh nuh see dat? All him do a walk up and down like a dem pepper him inna di village street. Yuh nuh see dat? Listen mi, stop worry yuhself. Mi a consider, right? Why people really want fi mash yuh up from dem days deh till now? And for a long time, from school, and that's why mi nuh believe inna babes. Dat mi glad yuh nuh believe. Whole heap a babes, yuh know. Mi seh, di union see seh when wi did deh a school, di amount a people tell whole heap a lie pon wi. Oh, God. And dem do wi all kinda sin ting. When wi work, dem tell lie pon wi and mek yuh lose yuh work. And all a dem sin ting deh, wi still deh. So wah yuh deh worry yuhself fa? Yuh coulda compare mi wid dat deh cruff deh. Aye, mi a seh too. Yuh think mi, it hurt mi, yuh know. Nuh get mi upset, man. Call up yuh name, yuh know. Wid dat deh deh? Yes, babes, it hurt mi, man. Mi nuh want dem stop a call yuh name. Mi coulda stoop so low to dat. Want dem stop a call yuh name. Oh, yuh never stop it. Baby, just listen mi, man. Just focus on me and your baby, and that is all I want. Yuh hear mi? Yes, honey. A true dem nuh want yuh love mi up, but dem cyaan stop dat. Dem cyaan stop dat, babes. And that's why mi nuh really pay di argument no mind, yuh know. Mi glad. Because mi nuh want yuh pay no mind and come stress out mi and yuh pickney. And a dat mi nuh want, babes. Dem watch how dem kick yuh, nuh. Don't worry yuhself, man. Everything. Cyaan wait fi have him, babes. Alright, tell yuh what. Since as yuh insist fi name him Errol like yuh father, I think it's a good idea. All wi do, wi put di Jeremiah at di back, in di middle. Wah yuh think? Well, at least di two a wi get wah wi want. Alright, then mi nuh always give yuh what yuh want. Yes, baby. Yuh want yuh boy baby first, and I give yuh di boy first. Oh God, mi love yuh, yuh see. Yuh a sweat. And deh sweat like a hog. Lord God. It look like a seh out inna di sun mi deh like a di boy hog dem deh sweat, deh sweat, deh sweat. And a so mi deh sweat. Babes, like how yuh just come back. Yuh want? Mi go mek breakfast, yeah? Okay, mi man. So what yuh want mi to do? Lay down in di bed and cock up mi foot? Yuh can just go and relax, man. Nuh bother, just go and relax right here. Mi a go mek some breakfast. Go ahead, my man. Yuh understand? Yes. Mi soon come back. I love yuh. Mi love yuh. Love yuh, yuh hear, babe? Love yuh more. Boy. He love yuh and he love yuh more. Watch it! Cool yuh face nuh, man. Mek breakfast and come back. Galang, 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 mi man. Lord God Almighty, a wah dis a pon mi again? Jesus Christ! No, sir! Hey, dis a deh get real serious, yuh know. A wah mi deh go do? Lord God, mi not even want to stress miself bout dis, yuh know, cause mi nuh want pickney before time. Oh God, yuh know seh a wicked dis and a sin, yuh know, man. Fi know seh mi and di man deh come from far, yuh know. And mi really do dis to him, a what kinda mistake dis a, man? God Almighty, man, no, sir. Father God, I thank you this morning for today. Lord, yuh know seh mi come before your presence, God. It's no good that I have done, yuh know, but bwoy, Lord, I have mi son and bwoy, a bare trouble and problem mi son a give mi. Every day is something different people have fi seh bout him. Father God, yuh see seh mi nuh have no other friend fi talk to bout him, yuh know, but yuh, yuh know. Yuh know seh mi haffi seek a friend before mi need a friend. So mi a beg yuh, God, please change mi son Jeremiah. Him cyaan deh gwaan so. God, him thief and dem seh him a do one whole heap a different sitten, yuh know. My God, and him deh put mi to shame. Please change him, God. I beg yuh. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Mi nuh know what is wrong wid dat bwoy. A send him go school and all a dem something deh and him just follow bad company, but mi cyaan even blame di bad company. Is him choose which way him waan go. I'm not going to blame anybody for him. Why dis young bwoy, di one likkle bwoy mi have, haffi a do mi so, man? My God, a wah him waan do, mad mi? God, just help mi, please help mi. A beg mi deh beg yuh, help mi wid di bwoy. Lord God, help mi, Jesus. Mama, round yah so yuh deh. Jeremiah, where yuh coming from? Mi a come from off a di road, yuh know. What yuh doing on di road so early? What yuh doing on di road so early? What now, Jeremiah? What now? What now? What yuh do now? Mi nuh do nothing, yuh know. Mi have a problem, yuh know. Yuh sure yuh don't do anything? Mama, mi nuh do nothing. So what kind of problem yuh have now? Tell mi. 'Cause yuh ever have problem. Yuh ever have problem. Talk to mi. I'm listening. Yuh know Josiah? Yes, I know Josiah. Di young lady up di road dat live wid her man fi how many years? What is di problem now? Old man dat she deh wid. What kind of man live wid what kind of man? What yuh mean by is old man she deh wid? What yuh mean? But Man, di baby weh she a carry a my own, yuh know. Lord have mercy, what yuh mean by di baby she carrying is yours? Could never. Could. How yuh reach deh so? How yuh I mean, bout mi reach deh so, man, mi love her, yuh know. Love what? How can yuh love another man woman? She live wid her man. I know dat from I see yuh is something yuh do wrong. From I see yuh, I know dat yuh do something wrong. My God Almighty. Young man, yuh don't see di time dat wi living in? Why yuh go put yuhself inna di woman relationship? Yuh don't see dat she live wid her man? Man, mi nuh put miself inna no relationship. And she come. Memba seh mi deh wid her, yuh know. Mi deh wid her long time, yuh know. Memba seh her man did deh a prison, yuh know. What yuh mean by mi put miself inna relationship? Yuh not even ashamed of yuhself. Well, di man is here, and she pregnant fi her husband. Fi mi, it's my baby. What, which husband baby? So what yuh going to do about it? I don't support yuh. I don't support yuh. Mi a go mek him man know seh a my youth. How yuh crazy? Who a my youth? You cannot do that. You cannot go and mash up di people dem relationship. Suppose him kill her. And when him kill her, oh, yuh mean seh him cyaan kill her? Put myself inna trouble, yuh know, kill wah? Put yuhself in trouble. Wid who fi youth? You're always in trouble. Oh, yuh mean wid who fi youth? So when him kill her, di pickney nuh dead too? Listen to mi. That's why mi like reason wid my father more than yuh. Well, go and reason wid yuh father because yuh father keep up wid too much slackness. I will not support it. Yuh understand mi? Yuh know, I was here talking to di Lord about yuh. I just know dat yuh carrying trouble come and put in my bosom. But listen to mi. Take it out. I have nothing to do with it. Imagine, mommy, yuh hear what I say? First grandchild and yuh behave so. Listen to mi. I love my grandchild, but di way yuh go about it is wrong. Yuh should have never gone there. And I don't support it. Yuh understand mi? Anything yuh and yuh father want to get unuself involved in, go ahead, but don't mix mi up. And I hope unu tell people dat. Yuh should have known dat yuh shouldn't go there before yuh go there and breed di people dem pickney. Mommy, a man did deh a prison, and mi and her. Don't listen to mi. Why yuh raising yuh voice at mi? Why yuh raising yuh voice at mi? I'm asking yuh a question. But mi a tell yuh seh a man did deh a prison, she never have no man live wid. Listen. And now baby come along, yuh a come tell mi seh mi fi leave. What, so wah yuh a seh? She must gi a next man my youth then. Yes. Well, listen to mi. Yes, what? Yes. So yuh da gi a next man mi then? Yuh sure yuh is fi yuh father yuh come here arguing wid mi? Yuh see yuh ugly? Yo, mi nuh even like deal wid yuh, yuh know. I don't want yuh to deal wid mi. But don't think dat I support yuh dirtiness. Yuh hear what I said? So go to yuh father, shift, and go to yuh father and tell him anything yuh want to do, yuh get mi out of it. Look at yuh. Look at yuh. Yuh think I am going to support yuh wid yuh dirtiness? Huh? Yuh gone in di man relationship and get di man woman pregnant. Yuh know how long they are together? I grew up in di village and I know dat they were together from they were little kids. And now they are big people. Yuh come talk bout is yuh breed her. Yuh get mi out of yuh dirtiness. Oh, yuh nuh seh yuh dead, Daddy? Wah happen to yuh now, Jeremiah? Why yuh face look so? Daddy, yuh know seh mi have some problem though. And mi a talk to Mommy out deh so a while ago, yuh understand? And she a flip up and a gwaan some way. Yuh know seh mi nuh even like how her style though. Yuh done know seh a so yuh mother stay. Yuh cyaan hold no conversation wid yuh mother. Yuh done know dat already. So wah really happen? Daddy, yuh know seh baby weh Josiah go have a my own though. A wah yuh really a seh? Josiah? A your baby? Jesus Christ. So dat mean seh mi is a grandfather now? Yes, Daddy, yuh a go turn a grandfather now and Mommy a go turn a grandmother. Mi feel seh a dat's why Mommy nuh waan mi accept di youth, yuh know. Because she know seh she a go up inna age now and she nuh waan fi seh she a granny now. Dat's why she a behave so, yuh know, Daddy. Yuh done know seh a so yuh mother stay. Yuh cyaan hold no conversation wid yuh mother. Yuh done know dat already. Di reason why mi come to yuh still, yuh know, Daddy, yuh know seh Josiah waan gi har man my youth, and mi a tell har seh, yo, dat cyaan right, yuh know, Daddy. So mi come to yuh fi some advice. How yuh fi mek a next man get your first youth? Dat cyaan right, mi son. A your youth. And she need fi tell har man seh a your youth. Yuh understand? A matter of fact, mi a follow yuh go up deh. Just hold on a minute. No man, Daddy. Mi wi deal wid man. Yuh nuh haffi get involved. Yuh understand? Even if police waan get involved, mi nuh care, Daddy, because mi used to jail and mi know bout jail life. Yuh understand? She nah go gi a next man my youth, and mi done tell har dat, yuh know, Daddy. Yuh understand wah mi a seh? A matter of fact, mi a go up deh back right now, yuh know. Mi nuh care wah waan happen, yuh know, Daddy. Sitting by the river, focusing on nature. Sister Petra alongside Ethic. In a peaceful place, I wanna go to free my mind. Sitting down, looking in trees and mountain. How the breeze blow, the river flow like fountain. Birds singing one, one like they are counting. In a peaceful place, I wanna go to free my mind. Sitting down, looking in trees and mountain. How the breeze blow, the river flow like fountain.